And then Joshua chapter 6. Joshua chapter 6. It's 24. Jesus. Telephones are visible. Jesus. Joshua chapter 6, verse 1. Chapter 24, verse 1. Joshua 24, verse 1. Joshua waseuhlanganise tonke tivete la-Israyeli eShekemu. Wabita tonke tibonza nebaholi nebehluleli kanye netiphathimandla taka-Israyeli. Batethula bona mathupha embi kwaNkulunkulu. Joshua wakhuluma kuso sonke lesizwe wathi, naku-ke okushiwo nguSimakade uNkulunkulu wama-Israyeli ukuthi, kadzeni bokhokho benu kanye naThera uyise wa-Abrahama Nahori bebehlala ngesheya kwemfula bakhonela abanye bonkulunkulu. Kodwa ngase ngithatha uyihlo u-Abrahama kulelo live lelingesheya kwemfula, ngamhola kulo lonke laseKhenani, ngamupha titukulwane letinyenti, ngamupha Isaka ngamupha Jakobe na Esau. Lelive letinzaba iseyili ngalabela Esau. Kodwa Jakobe kanye namadvodzane akhe bewuka baya eGibhithe. Ngabe sengithuma aboMosi na-Aroni ngashaya eGibhithe ngalowo nawena lapho nganikhipha ninye. Ngathi kumele boyihlo mkhulu ngibakhiphe eGibhithe nefika elwandle lemaGibhithe. Abaxosha ngetixolane ngemabutho labegibele emahashi. Babe wethu lwengcwele simukela babe nelive lakho. Nkosi nami nasisikhathi moya lwengcwele sinike Nkosi amandla nesibindi sokuthi sive babe live lakho. Nkosi khipha yonke imizimba Nkosi etingcondweni tethu bese Nkosi siva live lakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Likhona ibandla laNkulunkulu. La uNkulunkulu ohamba na Joshua uhola abantwana bakwa-Israyeli kuba iseKhenani. Hallelujah. La lithi iBhayibheli Joshua wahlanganisa abantwana bakwa-Israyeli endaweni yaseShekemu, wabita ama-elders ebandla baka-Israyeli, inhloko tonke nemajaji nema-officers. Hallelujah. Uthi bete phambili kwaNkulunkulu. Hallelujah. Likhona ibandla laKristu Jesu, likhona indlela elizweni. Ubabita nje, ubabitela utobakhumbuta. Hallelujah. Utobakhumbuta endleleni basahamba baya eKhenani. Hallelujah.
ukuthi uNkulunkulu yini la yendile. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu ufunani, ukuthi bazalwane uNkulunkulu uyakakhela yena sive sakhe lasifunayo. Hallelujah. Likhona kanjalo ukuthi uNkulunkulu uyakakhela yena sive sakhe lasifunayo. Kungako abala ukuthi Abrahama babe ukholwa nokumbabe wethu nathi namuhla wamhlukanisa naThera babe wakhe. Hallelujah. Wamhlukanisa nebakubo. Hallelujah. Nebengati yakubo. Kepha uNkulunkulu wamkhipha wamisa enzaweni lafuna ukuthi ayekho. Hallelujah. Likhona libanda laNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu afuna ukudakhela kwakhe. Uyakhethela uNkulunkulu. Uyabuka bonke. Ngoba njengoba sihleli sila uNkulunkulu uyakhona ukungena kuwe inhliziyo zabo bonke babo. Hallelujah. Njengoba even nasemndenini wakho mawungabuka sithelwe sonke asifane sihlukene sonke. Hallelujah. Upha wazi ubuke kusesikhathi ukibuke ukuthi uNkulunkulu kunomndeni lo kepha wakhetha nami ngaba ngilaba bangenako amadindlalifa telizulu laNkulunkulu. Hallelujah. Likhona abanye laNkulunkulu. Uyamkhetha ke Abraham uNkulunkulu ukumkhipha lapha ngoba uyatihlukanisela uNkulunkulu uthi wena akufuni ukuthi uhlale kulena nzawo le kepha ufuna ukuthi uphume la ngoba kuna something lekufuna kuyakha uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba bazalwane uNkulunkulu maapha uyakha uNkulunkulu aqale phansi aqalele phansi asingafuna ukudakhela mina. Hallelujah. Ngithi qalele phansi kuye kunganalutho lohlanganisiwe lwalelo latalwa khona tiko lalaqhamuka nakho kubo ufuna uNkulunkulu njengoba kunjalo. Hallelujah. Ufuna uNkulunkulu njengoba kunjalo ulahle amathemba akho onke alapha emhlabeni bese sekunamathela kuwe. Makabuka kusihlakahle wayi uNkulunkulu uyayothatha Abraham le kuba kwakhe njengohloko takhe koThera uyamkhipha uNkulunkulu sifuna ukukhipha ufuna ukuthi ubuye enzaweni lalamile ngakukhombisa khona ukuthi uNkulunkulu ngakubusisa. Hallelujah. Uthi mphuma la ihlotsheni takho nalomndeni wakilo uhambe wethu kwelive lile ngakukhombisa lo. Hallelujah. Hallelujah. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona ibandla laNkulunkulu. Verse number 3. Joshua wakhuluma kuso sonke lesive wathi nakukela kushiwo nguSimakade uNkulunkulu wama-Israyeli uthi katheni bokhokho benu kanye naThera uyise Abrahama naNahori babehlala ngesheya kwemfula bakhona labanye bonkulunkulu kodwa mase ngithinta uyihlo Abrahama kulelo live lelingesheya kwemfula ngamuhola kulo lonke laseKhenani ngamupha titukulwane letinyenti. Hallelujah. Uyabona ukuthi uNkulunkulu uyahola. uNkulunkulu ufuna abantu abatawuvuma kukhishwa. Hallelujah. Lisile iBhayibheli uAbrahama naboThera nemndeni wakubo bebahlala ngale kwemfula. Kepha uNkulunkulu ngoba afuna ukumsebenzisa wamkhipha ngale kwemfula wamwelisa waba kule indawo. Hallelujah. Ngoba akihlukanisele yena. Hallelujah. uNkulunkulu akihlukanisele Abrahama ukuthi abe babe ukhona. Hallelujah. Likhona libandla laKristu Jesu. Qhubeka ufunde. Isaka bamupha Jakobe na Esau
lelive letintsaba iseyiri alabela isewu kodwa Jakobe kanye namadvodzane akhe bewuka baya eGibhithe ngabe sekuvuma boMosi na-Aroni ashaya emaGibhithe ngaloko lengakwenda lapho anikhipha nini ngathi kube moyihlo mkhulu kubakhiphe eGibhithe lefika elwandle lemaGibhithe abaxosha ngetixolana ngemabutho abagibele emahashi aze efika elwandle lompofu kodwa bakhala kuSimakathe bacela lusido wabese uyafaka kumnyama emkhathini wenu nemaGibhithe wayekelela lwandle ethi kwawo lwase luyabasibekela nani natibonela ngemehlo lokho lengakwenda kumaGibhithe. Hallelujah. Ngiyabona ukuthi sikhumbuzo lesi nalaba amagama beka icovenant lensha naNkulunkulu. Hallelujah. Likhona libandla laNkulunkulu bafuna kwakhanda okusha naNkulunkulu. Why Joshua akhulume kanjena kulabantwana laba noma kulesive saNkulunkulu lesi? Ubonile Joshua ukuthi basukile phambi kwaNkulunkulu ngeke bahamba bangene isivumelwano naNkulunkulu. Hallelujah. Mawubuka la kuna Jakobe kuna Esawu. Hallelujah. Kuthi Esawu wavele wamnika nje indzawo wathi wena Esawu apha nakulethi indzaba leti. Hallelujah. Kepha wathatha Jakobe wamisa eGibhithe. Hallelujah. eGibhithe la wafika khona waba nenkinga khona. Hallelujah. Likhona libandla laNkulunkulu. La wafika khona indodana ahambi kahle. La wafika khona wabhilakwa kwalesinye isikhathi bazalwane noma ngabe uNkulunkulu afuna ukusebenzisa wena akakuthatha uNkulunkulu akuyise tukwenzawo lo ngeke ube comfortable kuyo. Hallelujah. Ubona kulenzawo uyabhilakwa uyahlushwa kwazi ukuthi uNkulunkulu ulahlile kaZakulahle usibuka umnakeni yena umnike indzawo nje indodana abalungu. Hallelujah. Wathi hayi utawuhlala kulethi indzaba leti ulime la kulethi indzaba leti. Hallelujah. Fuye la kulethi indzaba leti yena wamisa ekutheni elalamisa khona uNkulunkulu ekugcineni ufuna kubonisa amandla akhe. Ukune bana labithi uNkulunkulu bahamba naNkulunkulu empilweni yakho yonke. Lomunye timbe empilweni yakho athibi lula maasubamba lo kwaluna kwende maasubamba lo akwende lomunye akazi akaba usimine akenjike empilweni emuva ngoba bazi ukuthi timbe lentilwako tinkulu kakhulu. Hallelujah. Likhona libandla laNkulunkulu nikhona labangcwele baNkulunkulu ngoba timbe lentilwako tithi nkulu. Hallelujah. Ngoba uma ugqotshwa ugqotshe uNkulunkulu uhamba naNkulunkulu akwende usifo takho tonke tishelele nje uthi ngifuna lo uthole. Hallelujah. Hallelujah. Likhona libandla laNkulunkulu ungabuka even nakubabe wethu Abraham abakukhona tonke kiva tizame dabalula kuye usaqala athole abantwana. Hallelujah. Uthola kwakhe bantwana ude kwakhe lesive waba mabhiki nemafosholo waze umkakhe walahlekelwa kukholo nje sakawendela. Hallelujah. Likhona libandla laNkulunkulu likhona libandla lezulu la uNkulunkulu uyamthatha ke babe wethu ubise eGibhithe. Hallelujah. La eGibhithe lo fika khona timbe kuhlale ngahamba kahle basikasokhamba kwesikhathi timboda kuqala kunyukela. Hallelujah. Ngiphambi kokulomunye akathi uNkulunkulu bekathuleleni bahlupheke kangaka. Hallelujah.
Ngiphofuza leBhayibheli lithi uNkulunkulu mase ehla yena wenda ukuthi kube mnyama kumaGibhithe ngipho kuma-Israyeli kwaba nekhala. Haleluya. Waqala uNkulunkulu wabeka isandla sakhe wasikhipha sivele sakhe uNkulunkulu eGibhithe imandla akhe lamakhulu. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu, likhona thina livata lizulu. Qhubeka usifundele mama. Nani natibonela ngemehlo lokho lengakwenda kumaGibhithe. Nahlala ehlane esikhathi lesithe. Verse 8. Nganiletha ebheni lema-Amori. Nabehlala empumalanga neJordani. Alwa nani. Kodwa ngawanikela esandleni senu. Ngawabhubhisa aphela embi kwenu. Navele nalidla lelo live lawo. Ngesikhathi Balaki umsawa waSipori inkosi yaMowabi alungiselela kulwa nema-Israyeli, wathumela livi kuBhalamu umsawa Beyori kuthi aniqalekise. Kodwa akuzange nimlalele Bhalamu, ngakho wambusisa waphinzelela. Ngabe sengiyanikhulula esandleni saBhalaki. Nabe senewelela eJordani nefika eJerikho. Bantu baseJerikho balwa nani njengoba enda njalo nema-Amori nemaPheresi nemaKhenani nemaHethi nemagirigashi nemaHivi nemaJebusi. Kodwa ngabanikela esandleni senu. Bathumela kumanyovi ngembili kwenu. Nabathungulula nine nisengekefiki. Kanjalo futhi nemakhosi ema-Amori amabili. Lokho anizange nikwende ngenkemba nangebujogi benu. Ngakho nganipha ive leningazange nihluphekele, kanye nemadolobha leningazange seniwakhe nihlala kuwo. Nidla kuleto divini nemicumo leningazange nikuhlanyele. Ngakho yesabani simangathe nimkhonde ngekwethembeka konke. Balahleni boNkulunkulu bebakholwa ngabe bakholwa bokhokho benu ngesheya komfula laseGibhithe nikhonde simakathe. Kodwa nangabe ukukhonde simakathe kubonakala kungathandzeki kini, ngakho khethani namuhla ukuthi nitawukhonda bani. Haleluya. Joshua ufuna ukuthi lelibandla laliholayo lihambe naNkulunkulu. Haleluya. Kuthi uNkulunkulu abuse phakathi kwaleli bandla. Uma ubuka abazalwane namhla uNkulunkulu ubakhumbuta kusuka ukuthi ekuqaleni ukuthi uNkulunkulu wendani. Uba nabantu bahamba bakhohlwe endleleni ukuthi uNkulunkulu wendele empilweni yabo. uNkulunkulu uyabakhumbuta ngaJoshua ukuthi uNkulunkulu wendele indlela yonke uNkulunkulu enhlane kube uNkulunkulu wabasiphephelo senu. Wasilani gijinyiswa khona uNkulunkulu wabasiphephelo senu. Wasila kunelwandle olubovu khona uNkulunkulu wavula ulwandle olubovu lahamba. uNkulunkulu bakhumbuta ngetingo labendele tona. Kepha lide uNkulunkulu kunetingo labendele tona labantu sebakhohliwe. Uthi uNkulunkulu bendeleni. Haleluya. Sise bayahamba nje bakhohliwe. Uthi uNkulunkulu bendeleni. Ngoba kuyingoti bazalwane ukuthi ube uKristu luhamba naNkulunkulu, leNkulunkulu akulwele timbi, leNkulunkulu akwendele timbi letinkulu. Endleleni sokuyajika wena uyamkhohlwa uNkulunkulu ukuthi phela uNkulunkulu lokindele timangaliso letingaka. Haleluya. Lokhu uyakho ukuthi bekumadima kanganani empilweni yakho ukuthi ubuya kuphi. So hamba endleleni uyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu mendeleni. Haleluya. Haleluya. Ungaba namuhla Joshua ubithe lesive lesi, abithe bonke uyabahlanganisa uzabethe ndzawonye bonke. Haleluya. Baba nemavi lawakhulumako kubo
ngoba ufuna ukuthi nabantu la batame naNkulunkulu. Haleluya. Ngoba sebasukile kuNkulunkulu. Uyabakhumbuza ukuthi before nine inikhiphe eGibhithe niwabonile amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ulikhiphe ngemandla noma ngesandla lesingananga. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ukwenza konke ngoba kutela tonke letinto le wendela ukuthi labantu laba babe nesibindi bamandi ukuthi lo uNkulunkulu. Haleluya. Kahle kahle bazalwane uNkulunkulu aze ende even imangaliso empilweni yami kube nekugula lakhiphayo la emtimbeni wami. Injongo yakhe uNkulunkulu ukuthi wena ube nebufakazi ukuthi njengoba uqhubeka uhamba umkhonya uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wonke ngalo. Injongo yaNkulunkulu, injongo yaNkulunkulu kuze kube nesiprofeti empilweni yakho kuze wena utoqina ekumgondeni uNkulunkulu. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona ibandla lezulu. Ngoba endleleni yokukhona uNkulunkulu abantu bahamba bakhola. Usukuyiphile impilo ngokuthi uyabona umuntu ajike abuyele emuva abe lihede asidle sono. Haleluya. Ngoba abantu bayasidla sono bahleli basesonweni. Haleluya. Abe noNkulunkulu labahamba naye abendele iqembu leTunkulu emandla lamakhulu. Bamkhona uNkulunkulu. Haleluya. Likhona abanye laNkulunkulu. Uyahlabela lomunye azazi uNkulunkulu uthando lwakho. Ngithina abantu lukhulu. Haleluya. Usiwanikele ngendvodzana yakho leyodwa. Haleluya. Ukuze athi namhla ngosinyamangala mangibuke emuva la usuka khona. Uyabona lokuhlatshelwa umuntu something levuka laphakathi kuye maabuka lithando laNkulunkulu netiko leNkulunkulu lamendele ntonga. Haleluya. Likhona abandla laNkulunkulu. Uyabomangale lesi sikhathi kubone abantu leNkulunkulu abendele tinvo letinkulu etimpilweni tabo. Lomunye beka close ukuthi angahamba emhlabeni kepha uNkulunkulu wabaphilisa. Haleluya. Athi mase amphilisile athi ukuthi manje right aseyakuyela ke manje esonweni ngiyodla solo. Uyamkhomba uNkulunkulu. Haleluya. Likhona abandla laNkulunkulu. Umuntu ayongena abuyele emuva ayophahla ayobona labo uNkulunkulu lebeka bashile uNkulunkulu labakhiphe kubo lebe bakhona lengesheya uNkulunkulu ukhiphele ngesheya usubuye umkhona uNkulunkulu. Ngokuba lamavili lakhulunywa uJoshua la akawakhulumi nje lamavili uJoshua ukuthi kumnanzi kuye. Uhleli Joshua wabuka ukuthi libandla leliholako uthi mina ukhona yebo ngiyamuva Joshua yebo ngiyamuva uNkulunkulu uyaphila phakathi kimi kepha libandla leliholako le mangafa lingamkhondanga noNkulunkulu ngabambele kuNkulunkulu itawuhluleke endlini. Haleluya. Itawuthi madimoni atawukhona kungena kubo bababhubhisi batabhujiswa lula. Haleluya. Joshua wawema lakhulunywa uNkulunkulu kuye lama alencwadi yomthetho akasuki uNkulunkulu azathi uNkulunkulu wabophisise wavalele phakathi kuwe lamavi alencwadi yomthetho mavi livi laNkulunkulu bazalwane. Ngiyolelela ukuthi umuntu anqobe sono ngeke wathi mina unqoba sono endleleni unganalo livi ngeke. Haleluya. Ukuthi mina ngamnqoba lo mubi Sathane ngamnqoba Sathane unganalo livi laNkulunkulu angeke kwenteke. Shineliwe lana ngalesihlanu. Haleluya. Shineliwe lana ngalesihlanu ukhulunywa ngalo livi ukuthi kahle kahle kude umuntu anqobe kufanele kusube nelivi laNkulunkulu phakathi kuwo. Angathi mina ngathi Peter Jesu usike ngathi Peter Jesu ngoba nalaba ngakhona bambiza Jesu. Haleluya. Usibathi Jesu mawuthi Jesu egabeni Jesu phuma dimoni lebale dimoni ayeliphume
lakulo muntu ngoba wena awumazi uNkulunkulu. Hallelujah. Engeke authority abanikwayo isiBhayibheli kawasa naMose yabala ngoPawulu. Hallelujah. Iphuma ukubita njani ngoba awumazi uNkulunkulu. Hallelujah. Likhona abantu lakuNkulunkulu. Banda la Christians. Kunetinto lenkulunkulu latifunayo kithi. Akwenteke uNkulunkulu apite umuntu nje. Akupitele ukuthi la hayi kuyo jasonke mara ukuhlala la ujikubiyele emuva uthi phele sona ukuthi ohlala ubhalisa isitulo ujikubiyele emuva uthi phele sona. Kepha yafuneka uNkulunkulu kuwe ufuna uNkulunkulu uphendule. Anaona uNkulunkulu ufuna ukuthi wena ube ulengo la ifuna oyena uNkulunkulu hayi lofunwa nguwe wena. Because noma ngabe besela lo ufuna ngithi ngitho lo ufuna ngini mhlawumbe yangabe ngisemsebenzini. Hallelujah. Namhlanje njengoba umshini tesibili bekuyi-off-road utawutala nyalo ngabe ngiyasebenza ngisemsebenzini. Hallelujah. Siyastart imshini sibuka laphana lapha ama-problem lokukhona. Hallelujah. Amikho. Hallelujah. But ngenxa yokuthi angeni lokho lofuna ngimi yebo imali mnanzi kepha angeni lokho lofuna ngimi kepha wesele lokuyinzalo yabantu yaNkulunkulu. Tshela maphela ukuthi baba ayenziwe intando yaNkulunkulu. Tshela maphela ukuthi baba ayeniwe intando yaNkulunkulu. Hallelujah. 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 Likhona ibandla laNkulunkulu. Zintando yakho mayenziwe intando yakho mayenziwe intando yakho So uyahosha. Hallelujah. Ukijimele uyadonsa amapayipi ukonsumwe lapha wakho ufaka lapha kuye usukuletha uphefemulo. Hallelujah. Akungene tifufo la katatu
bamdumisile ngetilwane langatate kepha lo muntu abe uKristu asiyabona sathana ukwathi kahle enubona kahle uyakwazi wena ukuthi kunetimbo leNkulunkulu latibekile lakuwe akwendele lokufuna kubelela impilo yakhe ibe ngile nyaka le ukungena kule nyaka. Hallelujah. Uyafuna ukuthi kuwe. Hallelujah. UNkulunkulu utsike abantu labatobekele. Bendele kumkhona uNkulunkulu labatobekele. Uthi ukwatimo athi uyabekele. Athi ndawubekele noma ngabe timo tivuka. Athi noma ngabe mhambe emhlane noma ngabe yanikwa msenhlane. Athi ndawubekele kuze kube sephelele. Bazana uNkulunkulu ufike abantu abatawuyaka enzawo yabo. Uthatha uthi kumabula Joshua ufuna kuvuselela le covenant ngoba abona ukuthi sebasekutheni bamlahlile uNkulunkulu. Haleluya. So uthelela kwakho. Haleluya. Lokasasiko kwaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi sibe sonke sibe sendaweni yakhe. Simkhonde kanjalo le uNkulunkulu afuna ukuthi sente ngapho. Haleluya. Hallelujah. Likona bala la Mungu. Fuza la Joshua manda ngapho. Verse 15. Kodwa nangabe kukhona simakade kubonakala kungathandzeki kimi. Sale tu. Ngabo yesabani simakade. Nimkhonde ngokwethembeka konke. Uthi ngabo yesabani simakade nimkhonde ngokwethembeka konke. Awuthembeki kumfundisi uthi njengoba semphambi kwabafundisi fanele ukuthi nithembeke nakubo ubukeke kahle ngoba lesibhayibheli esabani simakade awuphize futhi ngabo yesabani simakade nimkhonde ngokwethembeka konke yesabani simakade nimkhonde ngokwethembeka konke balahleni boNkulunkulu nabe bakhonda ngokhokho benu ngesheya kwemfula uthi balahleni boNkulunkulu benu lebakhonda boNkulunkulu lebakhonda ngokhokho benu ngesheya kwemfula uthi balahleni boNkulunkulu benu elenabo labanye boNkulunkulu ababokusule imithito ukuthi abantu abawungena ezindumbeni bananze ntona kepha lomunye uthi mina ngihamba namkhulu wami bekane mona nami ngiqhubeka nawo lo mona ngoba ngifute umkhulu wami. Hallelujah. Asengifute mkhulu wami vele mkhulu bekasona ngifute yena uzujabule ngawo uthi ngifute mkhulu wami ngalokubona lele nawo. Hallelujah. Niphana bazalwane. Biyalahlwa bazalwane. Kudepende sivumelwano naNkulunkulu kudzingakala ukuthi ulahle kube netinto lotilahlako ulahle izono ulahle imona ulahle emahlebo ulahle kungena ezindumbeni uyalahla tonke letimijolo ulahle konke langafuni uNkulunkulu uyabulahla. Hallelujah. Uthe uNkulunkulu ahlale nawe. Uthe uNkulunkulu ahlale nawe. Uthi uNkulunkulu uthi Jesu yena hlalani kimi nami ngawuhlala kimi. Uthi hlalani kimi nami ngawuhlala kimi. Hallelujah. Jesu mawuhleli kuye Jesu Kristu naye uhlala nakuwe. Hallelujah. Vela tinkinga uhleli kuwe. Bakulethela tonke tinkinga tiyakuvelela wena uhleli kuba uhleli kuye. Hallelujah. Nikhona abantu nakuNkulunkulu. Nikhona abantu baNkulunkulu. Ngoba mase uhleli kuye Jesu Kristu akusho ukuthi mase uhleli kuye akeke sathana afike ntokuleni. Uma uhleli kuye lesikhathi kulethela timbo letingihehako lesisukela kuye Jesu. Lesikhathi avuse akhumbuke emuva kale ngesheya kwemfundo Jordani. Akhumbuke emuva ngesheya kwemfundo Jordani. Hallelujah. Ikhona abantu nakuNkulunkulu. Joshua upite baholi wapite wonke ama-elders ma-officers wapapite bonke sikuyani. Hallelujah. Bafuna kwenziwe isivumelwano naNkulunkulu. Hallelujah.
Tubekusifundela verse number 1. Verse 14. Tubekufunza. Noma yesabani simangaze imkhonde. Ngekwethembeka konke. Balahleni boNkulunkulu leli bakhonjwa bokhokho benu ngesheya kwemfula. NaseGibhithe. Ikhonde simangaze. Kodwa nangabe ukhonde simangaze kubonakala kungathandekile. Ngakho khethani namuhla ukuthi into ukhonde bani. Noma boNkulunkulu leli bakhonjwa bokhokho benu ngesheya kwemfula. Jesus. Noma boNkulunkulu bela-Amori. Akulelive nasenakhe kulo. Jesus. Kodwa mina nendlu yami sitawukhonda simangaze. Hallelujah. Ubeke ukubazana nenkulunkulu ayisinkulunkulu emnandi. La mholi ukhuluma nenkulunkulu ibuhlungu phakathi kuyo. Simahleli abuka lempandla lakhe uyabona ukuthi bakhona bayahlanganisa bayathi ukuthi uNkulunkulu bambele ngokwasemhlabeni timoto yaselve bafuna hamba nato tonke letiko. Hallelujah. Hallelujah. Bafuna hamba nabo bonke. Ungaba athi namuhla tikhethelene mine namuhla ukuthi nifuna ukukhona baba. Hallelujah. Hallelujah. Mawuya yofunza First King 18 verse 21. First King chapter 18 verse 21. Ngithola lapha sasifundele egameni laJesu Kristu. Ufuna lenza bekhethe. Uthi akwendele bazalwa. Uthi ufuna kubamba bobili ngapha. MaNkulunkulu afuna ukwenza imangaliso kufanele ukuthi wena ukhethe. Tubekufunza 21. 18 verse 21. Elijah wasondzela eBhekwesive. Wafika wathi, "Ngeke kube muningi Solomon nizayitela emkhathini wemikhondo lemibili." Uthi utawuse kube muningi solizayitela emkhathini wemikhondo lemibili. Ngoba akwendele bazalwane. Uthi sifuna ukukhonza uNkulunkulu ngihamba nalo kunelemvelo lelenayo leleniyo imikhondo hayi ngakhona vele uNkulunkulu. Yebo mina vele hayi ngene mina vele lokwemona vele umuntu ngabantu batisile vele ngiyakwata vele ngiyanyile vele. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu maafika kumuntu amende akakhele yena uNkulunkulu. Afuna ukuthi uNkulunkulu abe kulelo uNkulunkulu afuna ukuthi uNkulunkulu abe yiyo. Uthi la Elijah utawuse kube kumini solizayitela emkhathini wemikhondo lemibili. Tubekufunza. Nangabe simangaze uNkulunkulu, landzelani yena. Kodwa nangabe Bhali uNkulunkulu, landzelani yena. Uthi nangabe simangaze uNkulunkulu landzelani yena. Nangabe Bhali uNkulunkulu landzelani yena. Bekababona sinabantu la ebazala bantu labakholwa. Khuluma nabantu labakholwa. Labasebandleni labahlele esitulini, labanye basegane nokuphela namuhla, labahleli khona. Uthi utawuse kube kunini. So into lemikhondo lemibili izayitela lemikhondo lemibili. Uyangalawo mama. Moya ngabuya ngalawo yakho. Uthi nangabe uNkulunkulu khondani yena. Nangabe Bhali uNkulunkulu khondani yena. Tubekufunza. Kodwa sive asizange sikhulume. Elijah wakhuluma kubo wathi, "Yimi ngedwa losele emkhathini wabaprofethi basimakazi." Jesus. Uthi yimi ngedwa losele emkhathini wabaprofethi basimakazi. Ukuthi abaprofethi basimakazi bebakhona, bathi bebakashumayeli bona yokufuna uNkulunkulu. Elibazwe uNkulunkulu abithi umprofeti umphathisa something usabokushumayela. Usambe shumayela. Wabuka ivangeli eshiya Elijah. Ushumayela ivangeli elekungilo ukuthi yeyeni mangabe ngithatha uNkulunkulu asibona ukuthi you take it or you leave it. Uyamthatha uNkulunkulu uyamyekela. Akasho njalo. Ukuthi ngithathe uNkulunkulu nabanye ngani. Nimiyekele, ningasayitheli.
phasi kwempondo enjani empilo ngabambile kwakho babela lokho. Hallelujah. Ngale Joshua uthini? Ngale Joshua uthini? Ngakho esabani sinakathe nimkhonde. Uthi esabani sinakathe nimkhonde. Ngethembeka konke. Ngethembeka konke. Sebekufunza. Balahleni boNkulunkulu nabe bakhonza bokhokho benu ngesheya kwemfundo. NaseGibhithe. Ikhonda simakathe. Kodwa nangabe kukhonda simakathe kubonakala kungathandzeki kini. Ngabakhethani lamuhla ukuthi nitawukhonda bani? Noma boNkulunkulu nabe bakhonda bokhokho benu ngesheya kwemfundo. Noma boNkulunkulu bema-Amori. Akulelive lesenakhe kulo. Kodwa mina nendlu yami sitawukhonda simakathe. Hallelujah. Wethi kumela yena manje. Uthi ngizayitela nento konke. Uthi ke phambili nendlu sitawukhonda simakathe. Uthi mina nendlu yami sitawukhonda simakathe. Bembona ibandla lakhe hamba nebandla lelinganandzaba naNkulunkulu elingamumeli uNkulunkulu elingafuni ubuso baNkulunkulu elingafuni ukumbuka uNkulunkulu abanye abakhumbula ukuthi kukhona bathi phela into zabo ukuthi uProfeti Joshua namuhla khethani ukuthi ngicela ukutawukhona mangabe usho ukuthi ngifuna lenzela ngoNkulunkulu bema-Amori lenzela bona lenzela emkhathini wami. If I was asking me, some progress. As if we didn't some corners, the super soon tell us. See, we didn't have some corners, but I shut up. Jesus, the super song. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We have this machine. Thank you, Jesus Christ. Hallelujah. Sometimes we look at Jesus Christ. Si famiglia andiamo sta un po' sbagliato. Thank Jesus. We shall have a Signore. We worship you.
uNkulunkulu othiphakeme. Siyabonga uNkulunkulu othiphakeme abazulwini. Siyabonga labanosenzako. Sibonga babusa loselelona. Sibonga ukuthi namkhaya sipile isikhathi. Kuthi babe senesinqumo njengoJoshua. Lo wathi yena nenhloko yokukhona uNkulunkulu. Nababusa babe siyathandaza. Nathi inhliziyo yethu. Nathi ikhokho yethu. Nayi imitheni yethu. Nabuthakathaka bethu. Siyakhulela ukuthi babe sifuna ukukhona kwesimakathi. Noma ngabe sekumatima. Noma ngabe bekwenyiwela. Siyakhulela ukuthi babe sisinde. Nababosi nababuthakathaka bosini. Bayakuthanza babe. Kodwa babe nafuthi bonathimatima. Babuyele emuva. Siyathandaza ukuthi babe namhla kube nesignature. Baba bathi bayiphele. Kube nesigifito. Kuthi namuhla uyasilela umuntu. Kuthi ukhona wena uNkulunkulu wethu. Sibonga kakhulu baba Thixo. Khulume kahle baba endleleni yakho. Khulume kahle emsebenzini esikhulu. Khulume kahle kubababe. Wakhuluma kahle kubakhona. Wakhuluma kahle kubababe. Wakhuluma kahle kubabafundisi. Wakhuluma kahle kuqinile. Ngoba uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga baba egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Ngiyasithanda kakhulu. Hallelujah. Ngiyathanda kakhulu ukuthandazela. Hallelujah. Mina ngisithanda bazalwane. Ngisuke isikulo kunye nokunikako. Ngiyathi umthandazo yethu. Hallelujah. Singathi umthandazo yethu sibe silenza wenikazi. Hallelujah. Usimangabe usikhathini la uNkulunkulu afuna khona wena uKristu akazizwe ngkhona. Hallelujah. Awukhona uNkulunkulu ukuthi kutela Sunday kuphela. Kepha ukhona uNkulunkulu usekhaya. Hallelujah. Ikhona abantu uNkulunkulu ashele imfundisi mashele danga ubhuti labamkhulisile evangelini uma ngisenziswa athola bona emvuselweni amasenziswa khona chorusini aphinde futhi abe ntombi ngenda konke. Hallelujah. eNazarene umfundisi Sangane umfundisi Mbatha. Hallelujah. Likhona abazalwane. Likhona evangelizulu. Asishayele intanda ngicela abazalwane sonke sithandazeni. Sibe semthandazweni. Umoya eminingi nekhona. Umoya wokugula. Ulekhona ngilaphi kubantu. Ikakhulukazi kubona bethu. Egameni likaJesu Kristu. Kuphela sisukumeni. Thandazeni sonke sibenzise leyo mimoya. Kube wena loya avule umlomo wakho ukhulume naNkulunkulu. Izinkosi namhlanje besikhaleni. Thandazela nalabo abangakuthandaza. Thandazela nalabo abangakwazi ukuthi bakubona ukuthi baze bakwazi. Can you pray now? Egameni likaJesu Kristu. Master Jesus. Jesus. Pray. You are welcome. You are welcome. See. Welcome. You are welcome. You are welcome. You don't get it now. Atas bahlangana lapho. Can you pray in the name of Jesus Christ? Pray in the name of Jesus. Jesus. Whatsoever ukugula okunye bakuphutha ebusuku badatile bese kungena kuvula emtimbeni yakho egameni likaJesu Kristu. We pray in the name of Jesus. Jesus. Sunday school sentence.
sezulu kabubi sethanda so. Sesuma sethanda. Sulisa konke lobaphila sathanda. Kuba no kuma sicknesses. What disease sekamela Jesu Kristu. Siyakhulekisa in the name of Jesus. Destroy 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 yonke imimoya yodimona Satan eletha ukugula emzimbeni yabantu. Konke ukugula letha amadimona Satan egameni leJesu Kristu. Konke lokho emkhathini. Konke lokho endumbeni. In the name of Jesus Christ, we pray this. We demand that we deliver egameni leJesu Kristu. Thank you, Jesus. Thank you, Father. In the name of Jesus. Thank you, Master Jesus. Thank you, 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Siapa Friday, Lord. Siapa Friday. Let us pray. Bring the weather of my accident to go to. Hallelujah. Accident dingote tinyeni kakhulu Satan agifesile ukuthi ufune ingane. Let us pray isikhaleni Saturday Friday nabanye abantu abahamba kwemabandla abahlanganyela khona. Let us pray uSikhulunkulu beka sandla sakho ngabe lengane ayithola uSathane egameni leJesu Kristu. Usonke imigodi Sathane ibe-end egameni leJesu Kristu. Let's pray egameni leJesu Kristu. Thana siphosa imlilo yonke imigodi eSouth Africa yonke. Abungani uphumala ngesikhona khona ukomazi egameni leJesu Kristu. Pray in the name of Jesus. Umlilo kuyo passage in the name of Jesus. Makahasi kumusha. In the name of Jesus. Father, we send power, fire, and the Holy Ghost. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Master. Father, que nós agradecemos você por tudo. Em caminhar com Jesus Cristo. O Senhor vai ouvir você. O Guru manda. E o próximo na Bíblia. No nome de Jesus Cristo. Senhor, in the name of Jesus Christ. We thank you, Father. We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Another call. Hallelujah. Hallelujah. Estamos a 10 years. Zara no segment. Hallelujah. Segment na ubepona. Hallelujah. Tiki pasipoti. We are going to la